шена тӀедужуш долчу Ӏаламат доккхачу жоьпаллех. Кхетар бан безаш чӀогӀа хала а, чолхе а, кхераме а болх хиларх. Цуьнца тӀеман овкъаршлахь гӀаддайна хьийзачу халкъан, махкан орца даккха дезар. ХӀора де, буьйса, сахьт, минот, мӀаьрго, балхам, бала, сингаттам, гӀайгӀа, цӀий, чим, бохам, таӀзар, Ӏазап, саьлнаш, узарш, узамаш, зударий, берий, бӀаьрхиш, тезеташ, кешнаш, кешнаш. Докъах ял йоккху пана мохк вай турпаллин иллешкахь буьйцу хӀорачу нохчочунна ков-кертахь сеццера четар тоьхна. Марша вай Ӏожалла аьлла, къам Ӏинна йисте а дигна, бевддарш, бевдда, вийнарг, вийна, хӀорамма а шен харжам бина. Иза цуьнан бакъо ю. Цхьа бакъ ду, гуттар а сихачу сихонца Иерусалим схьаяккха еза бохуш цӀогӀа диттинчара цхьа топ кхоьссина дуьхьало ца йира. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжих дош олуш хилчи, Ахьмад-Хьаьжа вуьйцуш хилчи, и зама хууш хила еза. ХӀун дара хӀокху Нохчийчохь хилларг? Мичара хьадара и тало? Хьан чу деана дара и? ХӀунда деана дара и? ХӀун Ӏалашо йолуш бара хӀокху чохь бина болу и кегарий? Цкъа хьалха и дерриге а хууш хила деза. Оцу беркатдацаллин тӀехьа болу ницкъаш, и хӀума хьан лелош хилла хаа деза, и хӀунда лелош хилла хаа деза. Оцу стеган кхоччуш мах хадо. Хаа ма деза, мел луьра хилла цуьнан мостагӀа. Мел таро йолуш хилла и, мел ницкъаш болуш хилла и. И дерриге а хууш ца хилчи, стеган мах атта хадалур бац. Ахьмад-Хьаьжин ницкъ кхачар дуьйцуш хилчи, мел боккха гур бара боьхнарг Советский Союзна, Советский Союз йохайначул тӀаьхьа Россина а хӀун дан гӀертара и нах хӀокху чохь? Вай буьйцуш берш, масала, тахана а новый мировой порядок керла дуьненан юкъаметтиг йо бохуш, шайна ца товш йолу пачхьалкхаш йоха а еш, хӀаллак а еш, шайна оьшучу кепара юкъаметтиг дӀахӀотто гӀерташ болу нах бу уьш. Инзарийн дукха ахчанаш долу нах бу уьш, ас вай буьйцуш берш муьлш бу, тахана дукхах болчарна хууш ду. И дерриге а мичара хьан ду а, муха ду а, къоман хаойла дацара. Цундела къоман хилларг тешнабехк бара. Ур-аттал оцу къомаца и политика лелае аьлла, хьан чу хьийзош болу нах Ӏеха а беш, хьийсош бара хӀокху чу. ТӀаккха хӀинца ас и хӀума хӀунда дуьйцу, дӀаяьлла зама ю и, со а, Ахьмад-Хьаьжа а тхойша цхьана хенара ши стаг а ву. И зама цхьаьна ала мегар долуш текхна хьан веана а ву, ас суна а, со санна болчеран а, тхан могӀарера болчу нахана хаьа-кх, масала, оцу хӀоьттинчу хьолехь, цхьа Ахьмад-Хьаьжа саннарг ца ваьллехь, Дала и аьтто Ахьмад-Хьаьжин ца бинехь, вайн гӀуллакх дукхе а дукха чӀогӀа вон хир долуш дара, вай дакъаза дер долуш дара. Харцонна дуьхьал гӀевттинчу, нийсонах байракх йинчу, халонех, баланех доьналлица чекхбийлинчу турпалан нохчаша бакъонах хьаьгначу шайн къоман дола ца дира. Ӏожаллин бӀаьрхьийса Ӏемина уьш, бехказа а ца буьйлуш, Ӏехабелира дуьненах. Бакъо йоцуш яра, адамах йохка-эцар йира, халкъан тайпанашкий, тукхамашкий, вирдашкий декъаделира. Харцо бакъ йира, нийсо харц йира, дуьзний, декъазий къамелаш дира. Халкъана хьалхабевллачара, ницкъ, аьтто болчара хӀумма эхь ца хеташ, гӀийлачий, мискачий бакъонаш хьоьшура, даржаш къуьйсура. кхаъ балар, кхаъ эцар ламаст дина дӀахӀоттийра. Цу юккъехула йозуш йоцу пачхьалкх юьллуш яра. Цу пачхьалкхехь болчу кхетамах шайна хьаьвда а, ной а, гуй а дина, бевллачул тӀаьхьа. Иза кхераме некъ бара. Нохчийн исторехь дуьххьара баьккхина болу сийлахь толам Ӏалашбар халох хиллера и баккхарал. Ган а гуш карара йолуш яра маршо. Цул тӀаьхьа хилларг вайна хууш ду. Амма цуьнах тӀом хилира. Цуьнах тӀом хилира, и дерриге а долло шехь, цуьнах тӀом бан лууш долийна долу дела. Ткъа, главное, и тӀом гена бала болабелча, оцу тӀамо адам хӀаллакдан долийча, мацах, Дала къайле цӀе йойла цуьнан, Киши-Хьаьжа санна, тоийта, хӀара тӀом вай дайа беш бу кхин Ӏалашо а йоцуш. Вай тоьлур дац, цундела сацо беза хӀара тӀом, аьлла, ваьлла-кх Киши-Хьаьжа. Цу кеппара оцу муьрехь наха шена тӀехь хӀуъа дуьйцур делахь а, шен хӀуъа мах хадор белахь а, шена Дала беллачу ницкъаца ша хӀара тӀом сацо веана вац, ша хӀара тӀом чекхбаккха веана ву, кхин цкъа а юха а ца хилийта, аьлла, и Ӏалашо а шена тӀе а лаьцна, и жоьпалла а шена тӀе а лаьцна, дӀахӀоьттина вара. Иштта ца хиллехь, нах цуьнах кхетар а бацара, цо лелош шен шалхонаш хиллехь. Нах цунна тӀаьхьа а уьттур бацара. ТӀаккха цо дуьйцуш дерг нийса а долу дела. Илла а билла и тӀом сацо безаш болу дела. Илла а билла нохчийн къам оцу тӀамах даккха дезаш долу дела. Шен сих хечал, шен доьзалх хечал и ойла шен къомах алсам а йина, и къам дайачал сацо негат дина араваьлла вара-кх иза. Дала цунна цу тӀехь аьтту а дира. Шина вонах-м кӀезиг дерг хоржур дара, ткъа эзар вонах муьлха харжа деза? ХӀун дина, муха гӀо дийр дара хӀаллакдеш лаьттачу къоман? И ойла яра цуьнан садуург, дог паргӀатдала ца дуьтург. Цо элира: аттачух, дорахчух Ӏеха ца луш, йочанийн, йоькханийн къар ца луш, къизаллийн кӀел ца соцуш, хьалха эха. Мел сийлахь бу и некъ. Цо лехнарг шена пайде некъ бацара. Шен къам оцу Ӏазапера даккхарал совнах дукха гена хьалха хьоьжура иза. Да а дац, хила йиш яц адам, шен кхоллам да а, шен истори кхоллархо а хилла дӀахӀоттарал коьрта декхар, бохура цо. Оцу Ӏалашоне халкъ кхачо араваьллера иза. ХӀора нохчо оцу дог-ойланца вехийла лууш вара иза. Машар, барт, синтем, беркат дахьаш веана вара Ахьмад-Хьаьжа. Нохчийн къомо хала а, къиза а диъначу дуьненна Дала диканца бекхам беш велла вара иза. Нохчийн республика республика санна яцара, оьрсийн маттахь аьлча, существовала мятежная территория. Оьрсийн законийн юрисдикцина кӀелхьара а яьлла, пачхьалкхана дуьхьал яьлла, анархический территори яра хӀара, мятежный территори. А оцу ваийтина волчу Ахьмад-Хьаьжин керахь юридический власть яцара. Цундела хӀокху чохь болу и инарлаш шайн луъ-луург лелош, эхьазбевллера. Ахьмад-Хьаьжин ур-атталла меллаша шена тӀе а кхайкхина, муьлхха а инарла а, и федералаш буй вай буьйцуш болу, уьш совцо, уьш човхо, уьш меттабало дарж дацара цуьнгахь. ХӀунда аьлча и дӀогге цхьа администраци хӀонаш лело, глава администрации аьлла хьавайтина вара. ТӀаккха тхан къамелаш хуьлучохь гуттар а цо бохуш дара, дуьйцуш дара. шен куьйгалле кӀел бац и инарлаш. Цара хӀокху Нохчийчохь чӀогӀа чамза хӀуманаш, маттаза хӀуманаш леладо. И лелош дерг тӀаккха наха шен бехк бу моьтту, шена тӀедуьллу. А шен уьш совцо ницкъ бац, шегахь юридический власть яц. Амма шегахь власть яц, хӀара нах шега совца а ца ло аьлла, дӀа а ца воллура, хӀунда аьлча ша дӀаваьлча кхин а вон хир долу дела. Иштта хьал хьадеара, референдум а йина, конституци тӀеэццалц, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжих куьйгалхо а хилира, юридически цуьнан кера бакъонаш а яьккхира, тӀаккха цуьнан Нохчийчохь низам хӀотто а, оьшуш Ӏедал дӀахӀотто а ницкъ хечира. ТӀаккха и хаа деза вай нахана, мел хала киртиг яра цуьнгахь, референдум а йина, и Ӏедал шен кера кхаччалц. ТӀаккха бакъдерг дийцича, Нохчийчоьно шен конституци тӀеэцначул тӀаьхьа, хьаьгга а хӀуъу эхьаза дийца йиш йолуш вара иза. Низам хӀотто а вуьйлура Нохчийчохь. ГӀарч аьлла, массо а хӀума а дӀа а нисдеш. Халкъ цӀерга а кхоьссина, куьйгаш дилла, хӀоьттинарш а битина, халкъ дуьненан балех даьккхира цо. Амма турпалхойн оьмар еха ца хуьлу. Шен ӀиндагӀ хилла лелаш Ӏожалла юйла хуушехь, эзарнаш, эзарнаш нохчийн синош кӀелхьара а дохуш, хӀаллакьхила хьаьхна, халкъ нийсачу новкъа даьккхира цо. Вонна а, диканна а шех жоп дала да а волуш, Нохчийчоь къонахийн мохк хилар хаийтира цо. ХӀара тӀом дӀаберзо цхьа вариант яра. Цхьаъ бен а яцара. И вариант хӀун яра? Оцу хьуьнах берш кхета а бина. Хьовсал, дукха дараш. Вайна боьхнарг гур бу. Мацах, Дала къайле тойойла цуьнан, Кунта-Хьаьжа санна. Вайна боьхнарг гур бу, вай хӀаллакдеш ду. Дала а ца боху стаге айхьайн тохийла. Дала вайна хӀара догӀмаш лардан делла ду. Цундела вайна боххучу кепара вайга пачхьалкх йоьтуш хилча, вайна боххучу кепара вайга Ӏедал хӀоттадойтуш хилча, вайна луъучу кепара хӀокху республикехь низам хӀоттадойтуш хилча, вай хӀара сонталла ца лелайча хьуна, ас сайн даг тешаш дерг, суна хууш дерг боху шуьга. Ас бохучух, сан дашах теша а теший, хьадовла кӀентий аьлла, цо санна оцу хьуьнара и кӀентий хьабаха, цуьнан санна деналла а, корматалла а, хьекъал а, кхетам а болуш стаг хир ву аьлча, хала дара. ХӀара 36 шо ду Ахьмад-Хьаьжа вайца а воцуш, вай иза дуьнен чу ваьлла де билгалдоккхуш. Иштта дахарх цӀена чекхваьлла волчу къонахчун дахаран некъаш, кхолламан агӀонаш йийцаре я йовзийта декхарийлахь ду вай вешан берашна а, церан берийн берашна а гергахь. Халкъан дуьхьа баьхна а, халкъан дуьхьа шайн синош дӀаделла а болуш, къонахех масал эца, Ӏамо беза кегийрхой. Нохчаллин кхетаман бух тӀехь хила еза вай тахане, вай кхане. Оцо дохур ду вай муьлххачу вонах, зенах, зуламах. Цуьнца бу нохчо, нохчочун ваша а волуш, ирс долчу дахаре кхочург хилар тешам. Тахана вай дӀа ойла йичи, вай гектаршца дуьстича Нохчийчоь йоккха яц, кӀезиг ду вайн латта. А вайн къам чӀогӀа даьржаш ду. Вайн къам чӀогӀа деналлехь къам ду, хӀетта аьлла къам ду. ТӀаккха цхьаболчара-м, ахь иштта аьлча, вай Россия хьалаца еза боху ахь, иза важа олий хабар доладо. И Россия хьалаца чугӀерташ берш бан ма бу, масала, Западера, шайн цӀарматталлица, шайн эрчаллашца, шайн оьзда ца хиларца, ХӀара Россия кхуьнан финансовый дог хьа а лаьцна, хӀара яа гӀерташ, чу гӀерташ берш ма бу. Вай оцу Россия дӀахӀоьттича, вай хӀун хьуьйр дара? Вай вешан деналла хьуьйр дара-кх, вешан гӀиллакх хьуьйр дара-кх Россия. Вай хьош дерг вешан дин ду-кх, вешан оьздангалла ю-кх. Оцу Россия чу, оьрсийн маттахь аьлча, возрождение духовности олу-кх вай. И ду-кх вай даьхьча хьуьн дерг. И некъ паргӀатбаьккхина-кх вай, масала, Ахьмад-Хьаьжас. И Россия вайна хийра ца хилар, Россина вай хийра ца хилар, вайна дӀашордала, дӀадаржа, шорто езаш хилар, и шорто оцу Россис луш хилар, оцу Россия чохь цхьаьний юьртахь, цхьаьний гӀалахь, хӀара дӀадовла, шу нохчий ду, дӀагӀо, шу тхан мостагӀий ду олуш стаг ца хилар. Провокаторш бовла, масала, «Хватит кормить Кавказ» бохуш, лица кавказской национальности. Уьш провокаторш бу. Уьш хӀокху 200 шарахь вай вовшех кочах туьйсуш, вай вовшийн керах далайта гӀерташ лелаш долу адамаш ду. И адамаш дуй вайна хаа ма хаьа. Вай церан луур доккху, вай Россия хера довлахь. Вай хера даха гӀерташ бу и нах. ТӀекхуьуш кегийнаш ма бу. И шолгӀа тӀом болабеллачу шарахь бинарш а тахана 23, 24 шо долуш баккхий къонахий ма бу ду. Царна хӀумма а ма ца гина. Царна хуур ма дац вай ца дийцича. А вай цу заман чохь оцу Ахьмад-Хьаьжин уллехь, цо хӀун боху а хьовсуш, цунна луург хӀун ду хьовсуш, даллачу кепара ваьш цунна гӀо-накъосталла а деш, накъостий а хилла хьадаьхкина ма ду вай. А цундела иштта вайн декхар ду аьлла хета суна кегийчарна, хӀетахьлерниг ма-дарра довзийтар. Тахана Россия мел ю, дуьне мел ду дӀа а даьржина, доккха къам ма ду вай. ТӀаккха вай хӀокху Россин доккха дакъа хилчи, вин де тӀе кхочуш, вуьшта а вай вешан куьйгалхо лорий гайта дезаш ду, лорий хаийта дезаш ду. Ӏадат ду-кх и. Тахана вай дехаш йолчу пачхьалкхийн Ӏадат ду-кх и. Дера вай 300-400 шо хьалха дӀогӀе язычество а йолуш, цхьа кхин хӀума делахьара, кхин Ӏадаташ лелор хир дара вай. Вай тахана лело дезаш дерг хӀокху пачхьалкхан Ӏадаташ ду. Вай хӀокху пачхьалкхан дакъа ду, хӀокху пачхьалкхена уггаре а тоьлларг ала мегар долуш дакъа ду. Вай ваьш лелочух нах, къаьмнаш, ур-атталла дозанал арахьа йолу пачхьалкхеш яшайта декхар ду, вайн сий дайта декхар ду. ТӀаккха суна вай лелош дерг вин де даздар, оцу винчу дийнахь цхьацца хӀуманаш карладахар декхар ду. Сонта воцчу стагана, Ӏовдал воцчу стагана ур-атталла шен доьзалан а аьтто бан луур ду. Ӏовдал ма лела эр ма ду дас шен доьзале. Хьайна рицкъ лаха эр ма ду. Хьанал рицкъ лаха эр ма ду. Бертахь ваха, машаре ваха эр ма ду. Цхьаьнцца а дов ма леладе, мостагӀалла ма леладе эр ма ду. Цу кеппара ду-кх вай бохуш дерг, вешан къоме беш бу-кх вай кхайкхам. Дикачу дас шен доьзале бен боллу кхайкхам бара-кх Ахьмад-Хьаьжо шен къоме бинарг. Цу заманчохь, оццул хала киртиг тӀехӀоьттинчу заманчохь, шен доьзал кӀелхьарбаккха дас ден доллу хьекъал, хьехам, кхетам бара-кх Ахьмад-Хьаьжас къоме белларг. Цундела къомо и тӀе а лецира, и нийсалой хууш. Цо дуьйцург харц хиллехьара, къомо тӀелоцур ма дац. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Ахьмад-Хьаьжин статьяш, интервьюш, кхеташонашкахь, гуламашкахь, цхьаьнакхетаршкахь цо дина къамелаш, цуьнан монографеш, вуьшта Ӏилман белхаш, цуьнан поэтически кхолларалла шуьйраш йовзийта еза дешархоша, студенташа, хьехархоша, журналисташа, царах пайда эцарца. Уьш ишколийн, лакхарчу дешарийн программашна юкъаяхийта еза. Йолчул кхин а алсам яха еза Ахьмад-Хьаьжин дахаран а, кхолламан а хьокъехь йолу суьйренаш, семинарш, конференцеш, конкурсаш, документальни, публицистически, исбаьхьаллин фильмаш яха еза. Ахьмад-Хьаьжа, Ахьмад-Хьаьжин кхолламца доьзна мел дерг айарца, даздарца, хаздарца. Иза ду мехкан сий-ларам кхин дӀа а, кхиара а, вайна хьалха лаьтташ долчу нийсонан пачхьалкх дӀахӀотторан даккхий а, чолхе а декхарш кхиамца. кхочушдар а закъалт.